Azul fell-awen, azul fell-akent. Donc, bonjour ou bonsoir, c'est selon tout le monde. Ass-agi, yeɛni seg yiḍelli, seg wasmi i ɣ-d-wwḍen isallen i icudden ɣer lmut, ɣer tmettant n yiwen s wazal-is, yekkat ɣef teqbaylit, yekkat ɣef izerfan, yekkat ɣef nnif d lḥerma n tmurt n Leqbayel, yekkat ɣef tlelli n tmurt n Leqbayel, Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb, yewweḍ s ara naweḍ irkelli, yal wa s nnuba-s. Mazal-it meẓẓi, ur meqqer ara aṭas, tura atan inebgawen ɣer lḥerma dagi, ad d-mmeslayen irkelli, yal wa amek i t-yessen. Yella gma-s, Ṭeyyeb, Ṭaher Ṭeyyeb, azul a Ṭaher. Ncallah, ncallah yeǧǧa-yawen-d lbaraka, toutes mes condoléances. Yella daɣen Mass Ḥusin Riǧala, azul fell-ak, réalisateur. Azul. Azul. U daɣen ula d netta yettnaḍaḥ, yekkat ɣef wayagi imyussanen. Ttemyussanen ara lɛibad ur teɛni ara temsalt. Yella daɣen Mass Lḥasen Ziyani, iḍelli yura-d kra isallen akken i icudden ɣer temlilit-ines akked Mass Muḥend Lɛerbi Ṭeyyeb, s wazal-is, azul fell-ak a Lḥasen, ula d keččini, ad ɣ-d-tiniḍ, ad ɣ-d-temmeslayeḍ ɣef urgaz-agi i iruḥen i tmurt n Leqbayel, i iruḥen daɣen i umaḍal, xaṭer yal amdan di ddunit yekkaten ɣef wayen zeddigen, yekkaten ɣef tlelli, ad iruḥ i umaḍal s umata. Yella daɣen Masin Ferkan, wid i t-yettabaɛen di les réseaux sociaux neɣ di ttawilat nniḍen, tcudd-it aṭas taluft n Tmazɣa. Yessen Tamazɣa xir-nneɣ ahat. Azul fell-ak, lɛeslama-k ula d keččini ass-agi, ɛeslama, ansuf yes-k. Azul fell-am. Daɣen Mass Farid Cirifi, d netta, ad wen-d-iniɣ d netta akk i yuzzlen bac ad d-tili tedwilt n wass-agi. Azul fell-ak a Farid. Ula d netta s wazal, ur k-d-nsell ara a Farid. Azul a Ǧamila, azul akk s inebgawen n lḥerma. Ṣaḥit, ṣaḥit, azul fell-ak a Lmehdi. Lmehdi daɣen, ula d netta atan ɣer tmacinin, ad s-nessiwel kan, tella tɣawsa s wazal-is, leɛmer i d-yenna ala, leɛmer i d-yenna ɛyiɣ. Yella dagi au service de la, semḥewt-iyi, au service de la communauté. Ihi, di tazwara, ad s-nefk asawaḍ i Mass Ṭaher Ṭeyyeb, d gma-k. Yeɛni, nezmer ad nettu akken ma nella, tasa d tasa. Ncallah yeǧǧa-yawen-d lbaraka. Ɣur-k asawaḍ, ad d-tiniḍ kra n wawalen ɣef gma-k-agi. U yernu daɣen ad d-nesmekti s lkuruna-agi, la Covid-19-agi, asma tiliḍ di lɣerba, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ, akka s-qqaren, ad teẓreḍ amdan, win i yeɛzizen fell-ak yemmut, u ad teqqimeḍ ɣer twacult-ik, ad teqqimem akkenni ad temwanasem di tegnit n ṭṭiq. Yeɛni, wagi teɛna-yaɣ akk temsalt, ad neṭṭef akk iɛebbaḍ-nneɣ asma d-iṣuni tilifun. Ihi ɣur-k awal a Ṭaher. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen ɣef ccɣel-agi, et puis j'ai envie de dire, zemreɣ ḥala, donc, ad hedreɣ s teqbaylit, mais tikwal akkagi zemreɣ ad d-rnuɣ kra imeslayen s trumit, ma d agla. Ad ɛerḍeɣ mliḥ ad hedreɣ s teqbaylit. Hḍer-d akken i k-yehwa a Ṭaher, ah, s waɛli. D'accord. Donc, amek i s-qqaren tura, nekk ttḥussuɣ-as mliḥ i tma i l'événement-agi-nni, axaṭer Lɛerbi Ṭeyyeb, donc, nekkini d gma ameqqran. Nekki, j'ai perdu mon père très jeune, donc, ma tebɣam, d netta i d ameqqran deg uxxam, donc, il est un petit peu le représentant de mon père, puisque je l'ai perdu très jeune. Yeṭṭef amkan n baba-k, yeṭṭef amkan n baba-k. La place n baba, fell-asen yeɛfu di sin. Donc, je suis très, très peiné, i qqaren. Akka, mais, lḥemdullah, llan leḥbab sawlen-iyi-d dukli, merra dukli. Donc, ça diminue la peine, et puis, akka. Dagi ad d-iniɣ tikkelt-agi, umbeɛd ad nwali ɣef wacu ara nehḍer. Sinon, la peine, elle est partagée quand les amis t'appellent et puis ils te soulagent comme ça. C'est ça. Donc, tanemmirt. Iḍelli neɣ ass-agi i yenṭel, a Ṭaher? Ass-agi, ṣṣbeḥ-agi i yenṭel. Aqqa ṣṣbeḥ-agi, voilà. Donc, iḍelli yewweḍ leɛfu Rebbi, vers 6 heures du soir, tmeddit n dinna. Di sbiṭar? Ṣṣbeḥ-agi, ah? Ma di sbiṭar? Sbiṭar n Tizi Uzzu, ah. Sbiṭar n Tizi Uzzu, umbeɛd wwin-tt ad tefreḥ ar taddart-nneɣ. Yesɛedda iḍ dinna. Meḍlen ṣṣbeḥ-agi. Ki d-yenna Ibrahim-nneɣ, donc, widak i yenna-k, ça s'est bien passé, timḍelt tɛedda akken iwata lḥal, di tmura n Leqbayel. Ṣaḥit, Ṭaher,